ընթերցումը եւ փառաւորուի մեր մէջ այսօր պատգամով, որ Տէրը սրտիս վրան դրած է։ Կու գայ։ Okay, no, ոչ դեռ։ Okay, ասիկ շարունակեմ։ Ներողութիւն, բան ենք, direct ենք։ Ուրեմն direct ենք, ասով շարունակեմ։ Աստուծոյ խօսքին մէջը, երբ այս շաբաթ կը գտնուէի եւ կը կարդայի, կը սերտէի այս հատուածը, որ առջեւս էր, ֆրանսական պաշտամունքին մէջ հետեւեալը ըսի, եւ անոնք, որ ներկայ են, կ'ուզեմ իսկապէս որ գիտնան, որ որեւէ մէկ տարբերութիւն չեմ ըներ։ Նոյն պատգամը կ'ուզեմ բերել երկու պաշտամունքին մէջը։ Եթէ օրինակ մը մէկ տեղը բերի, միւս տեղը կ'ուզեմ նոյնը բերել։ Անոր համար կ'ուզեմ սկսիլ ճիշդ ինչպէս որ սկսայ։ Ըսի, եւ եթէ այս առաւօտ 10,000 հոգի առջեւ պիտի պատգամ բերէի, եւ եթէ այս առաւօտ 500 կամ 1000 հովիւի առջեւ պատգամ պիտի բերէի, պիտի բերէի այդ պատգամը, որ այս առտու Տէրը սրտիս վրան դրած է։ Քանի իսկապէս Տէրը համոզեց իմ սիրտս, որ աշխարհի մէջ եւ այս շաբաթներուն մէջը, որ անցաւ, եւ մանաւանդ այս շաբաթ, մանաւանդ երիտասարդները երէկ հարցումներ, որ հարցուցին ինծի, confirm ըրաւ, որ պատասխան մը կայ, հարցում մը կայ, որուն շատ ատեն պատասխանը չունինք, եւ քանի որ պատասխանը չունինք այդ հարցումին, շատ ատեն կը տապալինք, կը յոգնինք մեր կեանքին մէջը, հոգեւոր կեանքի մէջ կը յոգնինք եւ frustrate կ'ապրինք, մեր մէջը ընկճումի մէջ կ'ապրինք եւ յառաջ չենք երթար մեր հոգեւոր կեանքին մէջը, քանի որ կարգ մը բանալիներ կայ, որ Աստուած իրեն օրէնքին մէջ դրած է, եւ այդ բանալիները կարծէք թէ դժուարութիւն ունինք ըմբռնելու կամ ապրելու այդ բանալիները եւ այդ իրականութիւնները։ Անոր համար հարցումը, որուն մէջ պիտի պատասխանեմ, պիտի փորձեմ պատասխանել, ինչպէս պիտի ընենք, որ այդ տեսիլքը, որ Տէրը մեզի տուած է, կրնանք հասնիլ այդ տեսիլքին։ Լաւ հարցում մըն է, չէ՞ մը։ Տեսիլք ունիս, երազ ունիս, Տէրը քեզի տուած է տեսիլքներ, Տէրը քեզի փափաքներ տուած է, Տէրը մէջը դրած է մեծ տեսիլք, կը յուսամ, քանի որ Տէրը մեզի կանչած է մեծ տեսիլք ունենալու, ինչպէս պիտի կրնամ մտնալ այդ տեսիլքիս մէջը եւ ինչպէս պիտի ապրիմ, որ կրնամ հասնիլ եւ կրնամ ապրիլ այդ տեսիլքը, որ Աստուած ինծի տուած է։ Եւ այս հատուածին մէջ, որ կարդացինք, երկու եղբայրներ կան, որ մեծ տեսիլք ունէին։ Յովհաննէս, ուրեմն, եւ Յակոբոս մեծ տեսիլքներ ունէին։ Եւ ասոնք, ուրիշ տեղ հատուածը գրուած է, որ իրենց մայրն է, որ իրենց Յիսուսին կը մօտեցնէ, թէպէտ թէ Մատթէոսին մէջ անանկ գրուած է, Ղուկասին մէջ անանկ գրուած չէ, բայց գրուած է, որ Զեբեդիներուն զաւակներն էին ասոնք։ Եւ եթէ քիչ մը ասանկ փնտռենք նէ, կ'անդրադառնանք, որ ասոնց մաման Մարիամին քոյրն էր։ Ասոնց մաման Մարիամին քոյրն էր, Յիսուսին մամային քոյրն էր, ըսել է թէ Յիսուսին մօրաքոյրն է, որ իրեն տղաքներով կու գան որ Յիսուսին առջեւ հարցումով մը, փափաքով մը, երազով մը, տեսիլքով մը, թոյլ տուր, որ իմ երկու տղաքներս, Յակոբը եւ Յակոբոսը, ուրեմն կրնան նստիլ երկինքին մէջը, արքայութեան մէջը, մէկը քու աջ կողմդ, միւսն ալ քու ձախ կողմդ։ Ինչ մեծ երազ, ինչ մեծ փափաք։ Եւ ձեւով մը Աստուած կ'ըսէ, առանց տեսիլքի ժողովուրդը կը մեռնի։ Եթէ տեսիլք չունիս, եթէ երազ չունիս, եթէ փափաք չունիս, ժողովուրդդ կը մեռնի։ Ուրեմն ասկէ մի քանի կիրակի առաջ ձեզի ըսի, որ Coca-Cola-ն նոյնիսկ երազ ունի, երազ ունի, որ 800 միլիոն շիշ կը ծախեն ամէն օր աշխարհի վրայ։ Իրենց երազը այն է, որ այս տարուան վերջը 1 միլիառ շիշ ծախեն։ Ուրեմն նոյնիսկ Coca-Cola-ն երազ ունի։ Այդչափ ընելէն վերջ դեռ երազները չէ վերջացած։ Եւ Սուրբ Գիրքը մեզի կ'ըսէ, ժողովուրդը, որ երազ չունի, այդ ժողովուրդը պիտի մեռնի։ Առանց երազի, առանց տեսիլքի ժողովուրդ, երազ երբ կ'ըսեմ, տեսիլք ըսել կ'ուզեմ, առանց տեսիլքի ժողովուրդը, այդ ժողովուրդը պիտի մեռնի։ Այս շաբաթ մտիկ կ'ընէի Bill Hybels, պատուելի Bill Hybels-ին։ Պատուելի Bill Hybels-ը, ուրեմն, Շիքակոյի մէջ Նորս Ամերիկայի մէջ հաւանաբար ամենամեծ եկեղեցին հովիւն է եւ Շիքակոյի մօտն է, Walnut Creek եկեղեցին հովիւն է, որ այդ եկեղեցին հիմնած է իրեն պրոֆեսորը, որ հայ մըն է, պատուելի Ժիլբեր Բիլիզիկեան, եւ շատ մօտ հարազատ ենք իրարու, քանի որ ինք Ֆրանսայի հայ աւետարանական եկեղեցիներէն ելած է եւ Շիքակօ գացեր է, աստուածաբանական պրոֆեսոր եղեր է, եւ իրեն աշակերտներէն մէկուն հետը, Բիլ Հայպըլ, սկսեր են եկեղեցի մը, եւ այդ եկեղեցին այսօր 35,000 անդամ ունի։ Այս շաբաթ իրեն միտիկ կ'ընէի, հետեւեալը կ'ըսէր։ Կ'ըսէր, որ առանց տեսիլքի ժողովուրդ մը կը մեռնի։ Ուրեմն ժողովուրդ մը եթէ երազ, եթէ տեսիլք չունի, այդ ժողովուրդը վերջացած է։ Բայց կը շարունակէ հետեւեալն ալ ըսելով. «Բայց եթէ ժողովուրդի մը տեսիլքը եւ երազը շատ մեծ է, նորէն այդ ժողովուրդը պիտի կորսուի»։ Զարմացայ, սպասեցի, որ յետոյ ինչ պիտի ըսէ, եւ երբ բացատրութիւնը բերաւ, շատ յստակ դարձաւ։ Գիտես, կը սիրես քալել եւ կ'ըսես. «1 ժամ կ'ուզեմ քալել», երբ օդը տաքնայ անշուշտ, խօսքս հիմակուայ համար չէ, թէպէտ թէ այսօր կարելի, վաղը, այս կէսօրէն ետք վաղը կարելի, 1 ժամ կրնանք քալել, չեմ ուզեր, որ ձեզմէ մէկը ելլէ սառի եւ արձան դառնայ եւ յետոյ իմ խեղճիս վրան մնայ։ Սպասեցէք, սպասեցէք, այս շաբաթ հալէպցի մը ինծի կ'ըսէր. «Այս երկիրին մէջ իրական ամառ կու գա՞յ, պատուելի, ինծի ըսէ, ամառ կու գա՞յ այս երկիրին մէջ»։ Այո, կու գայ, եւ հաւատացէք, աստեղի ամառը ձեզի պիտի մոռցնէ ինչ որ մինչեւ այսօր ամառ կը ճանչնայիք։ Մէկը կրնա՞յ ծափարել։ Ասի կ'ըսեմ ինքզինքս քաջալերելու համար նոյնիսկ։ Ըսեմ, այո, ըսածս շիտակ է, Ջորջ, հաւատա ըսածիդ, շիտակ է, ամառը պիտի գայ եւ շատ գեղեցիկ պիտի ըլլայ եւ պիտի մոռնաս ուրիշ ամառները։ Ամէն։ Այն ատեն ծով պիտի ըլլայ, բայց ծովը լիճ մըն է հալէպցիներու համար, ասի հալէպցիներու համար է։ Հոստեղի ժողովուրդը ըսեն է, ծով կ'երթան կոր, ծով չեն երթար, պզտիկ լիճ մը կ'ըլլայ, հոն կ'երթան։ Բայց խօսակցութեան մէջ կ'ըսեն՝ ծով գացինք, բայց հոգ չէ, պիտի ներենք, պիտի ընդունենք։ Ուրեմն եթէ Տէրը ատ տուած է իբրեւ ծով, կ'ընդունենք, բայց ժողովուրդ մը, որ տեսիլքը շատ մեծ է, այդ ժողովուրդը նորէն կը մեռնի։ Ինչո՞ւ համար։ Քանի որ տեսիլք մը կ'ունենայ, որ պիտի չի կրնայ ձեռք դնել, պիտի չի կրնայ ապրիլ։ Եթէ ժողովուրդի մը տեսիլքն է, աշխարհը պիտի շահինք Աստուծոյ փառքին համար, եւ մեր շուրջը մեր դրացիներուն չենք կրնար կոր վկայել։ Ինչպէս, ի՞նչ կ'ըլլայ, մի քանի շաբաթ վերջ յուսահատութեան մէջ կը մտնանք, մի քանի շաբաթ վերջ կ'ըսենք, չենք կրնար կոր, եւ իսկ անկողմէն սխալ չէ մտածել, որ բոլոր աշխարհը պիտի շահինք Աստուծոյ փառքին համար, եւ Տէրը կ'ընէ կոր ատի, ատի կ'ըլլայ կոր այսօր։ Այս առաւօտ ֆրանսական պաշտամունքին մէջ ալճերիացի մը ունէինք մեր մէջ, անունը Մապրուք։ Լսեր էիք Մապրուք անունը, արաբ մը, բերբեր, անունը Մապրուք է, ուրեմն իսլամ մը, Տէրոջը դարձեր է, ապաշխարած է եւ տեսեր է, որ հոստեղ ֆրանսական պաշտամունք կ'ըլլայ, հիմա երկրորդ կիրակին է, որ հոս կու գայ եւ մեզի կը վկայէ, ինչպէս իրեն երկիրին մէջը իսլամները հարիւրներով քրիստոնեայ կը դառնան կոր եւ կրակ ու բոց են Աստուծոյ փառքին համար։ Ինք կ'ըսէ կոր, գիտէք, բայց անտեղի քրիստոնեաները աստեղի պէս չեն, անտեղինները կրակի մէջ են Աստուծոյ փառքին համար։ Այո, մեծ տեսիլքը, մեծ տեսիլքը Աստուծոյ, որ աշխարհը աւետարանը պիտի քարոզի, ատի կ'ըլլայ կոր։ Բայց եթէ մենք ըսենք, թէ մեր եկեղեցին տեսիլքը պիտի ըլլայ, որ բոլոր աշխարհը Քրիստոսի պիտի բերենք, 6 ամիս վերջ աստեղ մէկը պիտի չի մնայ, քանի որ պիտի ըսենք, օ, մեր դրացիներուն չենք կրնար կոր վկայել, հայերը, որ քրիստոնեայ են, եկեղեցի չենք կրնար կոր բերել, դեռ իսլամներուն պիտի հասնենք, դեռ թուրքերուն պիտի հասնենք, դեռ քեպեքուաներուն պիտի հասնենք։ Ուրեմն, որ կրնաս իրական տեղ մը հասնիլ, տեսիլքը շիտակ պէտք է ըլլայ։ Մեծ տեսիլք քեզի դէպի մահ, մեծ երազներ քեզի դէպի մահ կը տանէ, քանի որ կը զգաս, որ չես կրնար կոր անոնք հասնիլ։ Բայց նոյն կողմէն ալ կ'անդրադառնաս, որ երբ պզտիկ տեսիլք հետ չունիս, այն ատեն առտու կ'արթննաս, չես գիտեր ինչ պիտի ընես եւ կը կորսուիս։ Այս Սուրբ Գիրքին մէջը, հատուածին մէջը, որ կարդացինք, աշակերտները մեծ տեսիլք ունէին եւ արդար, աղուոր տեսիլք ունէին Յիսուսին քովը գտնուիլ, մէկը աջ կողմը, մէկը ձախ կողմը։ Պրոբլեմը իրենց տեսիլքը չէ, լաւ էր իրենց պրոբլեմը, բայց իրենց տեսիլքը երբ յայտարարեցին, 10 միւս աշակերտները, որ հոն էին, անոնք նեղութեան մէջ մտան, անոնց մէջը բարկութիւն եկաւ։ Ինչ անձնասէր են ասոնք։ Եթէ մէկը աջ կողմը, մէկը ձախ կողմը նստի, մենք ո՞ւր պիտի նստինք։ Ուրեմն, տեսիլք մը, որ մեծ է, չես կրնար հասնիլ, եւ պիտի կռուիս ատի հասնելու համար, քու շուրջդ անձեր պիտի վնասես։ Տեսիլք մը, որ անձնասիրութեան վրան հիմնուած է։ Եւ ինչո՞ւ համար ասոնք անձնասէր էին։ Քանի որ ճիշդ այս հատուածէն առաջ, եթէ կարդաք առաջ համարները, հոնտեղ գրուած է, որ Յիսուս յայտարարեց աշակերտներուն, որ գալիք օրերուն մէջ ինք պիտի բռնուի, պիտի մահի մատնուի եւ պիտի մահանայ եւ յարութիւն պիտի առնէ։ Յիսուս կ'ըսէ կոր, աշակերտները սկսան մտահոգուիլ. «Է, մենք ի՞նչ պիտի ըլլանք։ Մենք մինչեւ հիմա մեծ տեսիլքի մը ետեւ ենք, եթէ ասի պիտի ըլլայ, մենք ի՞նչ պիտի ըլլանք»։ Ուրեմն անմիջապէս անձերը սկսան վաստա գործածել եւ սկսան մօտենալ։ Վաստա կը նշանակէ միջնորդութիւն, բայց նորմալ հայերէնով ասի կը նշանակէ, գրաբար վաստա կ'ըսուի, եւ ըսեն, սկսան մօտենալ Յիսուսին, բան մը ըրէ։ Եւ հատուածին մէջ շատ հետաքրքրական է, Մատթէոսին մէջ, իրենց մայրն է որ կը բերեն կոր։ Գիտէք, եանի Յիսուսին մօրաքոյրը, մօտ անձ մը, մօտ անձ մը, եթէ Մարիամին գտնային նէ, Մարիամին ալ պիտի բերէին։ Լաւ անձեր, գիտես, եանի, քեզ կը սիրենք, ես մօրաքոյրդ եմ, ասոնք քու գուզաններդ են ասոնք, օտար չեն ասոնք, միւսերը օտար են, միւսերը ձկնորսեր, չեմ գիտեր ինչ են, եւ այլն, ասոնք բայց, ասոնք քու ազգականդ են, ուրեմն հաճիս Յիսուս, թոյլ տուր, որ մէկը քու աջ կողմդ կ'ըլլայ, մէկը ձախ կողմդ նստի։ Ուրեմն Յիսուս իրենց պատասխան պիտի տայ։ Յիսուս ոչ պիտի չըսէ իրենց։ Եւ Յիսուս պատասխանը, որ պիտի տայ իրենց, հետեւեալն է. «Դուք կրնաք խմել այդ բաժակէն, որ ես պիտի խմեմ, եւ նաեւ մկրտուիլ այդ մկրտութիւնէն, որ ես պիտի մկրտուիմ»։ Յիսուս բան մը կը բերէ կոր։ Եւ աշակերտները երկուքը շատ համարձակ պատասխան մը կը բերեն կոր. «Այո, կրնանք»։ Եւ շատ հետաքրքրական է, Յիսուս իրենց չըսեր կոր, կը սխալիք կոր։ Յիսուս իրենց չըսեր կոր, ստախօսներ էք, պիտի չի կրնաք եւ այլն։ Յիսուս կ'ըսէ կոր, շիտակ է, որ կրնաք։ Շիտակ է, որ կրնաք մկրտուիլ այդ մկրտութիւնէն, որ ես պիտի մկրտուիմ, եւ խմել այդ բաժակը, որ ես պիտի խմեմ։ Բայց Յիսուս կ'աւելցնէ կոր, բայց ինչ որ կ'ըլլայ նստիլ աջ ձախ կողմը, ատի ինծի չի նար որոշուիլ, որոշել ով պիտի ըլլայ, բայց ատի կը պատկանի անձերուն համար, որ արդէն որոշուած է եւ Հայրն է, որ որոշած է։ Բայց Յիսուս պիտի գործածէ այս պատմութիւնը, որ տեսիլքի պատմութիւնը, ինչ է շիտակ տեսիլքը, որ Հայր Աստուած Յիսուս Քրիստոսի մէջ ունի մեզի համար, որ ատի կրնայ հաղորդել։ Պատրա՞ստ էք։ Պատրա՞ստ էք։ Յառաջ երթանք։ Արթնցէք, յաջորդ 10 վայրկեան արթուն մնացէք, յետոյ քնացէք, եթէ կ'ուզէք։ Ուրեմն, բայց 10 վայրկեան ասանկ արթուն մնացէք, յետոյ հանգիստ կ'ուզէք ընել, կան որ արդէն կ'ընեն կոր, հոգ չէ, ազատ զգացէք, ինծի չի խանգարեր բնաւ ձեւով, բայց եթէ կ'ուզէք, եկէք միասին մի քանի վայրկեան յառաջ երթանք։ Մեզի համար կարեւոր է գիտնալ, ինչ է այդ մկրտութիւնը եւ ինչ է այդ գաւաթը, որ Յիսուս իրենց կը հարցնէ կոր, կրնաք այդ գաւաթէն խմել եւ կրնաք այդ մկրտութիւնէն մկրտուիլ։ Շատ պարզ է, այդչափ ալ դժուար չէ։ Մկրտութիւնը, Յիսուսին մկրտութիւնը ի՞նչ էր։ Իրեն ջրէ մկրտութիւնը չէ, ջրէ մկրտութեան մասին չէ, որ կը խօսի կոր, բայց իրեն խաչելութեամբ, մահուան, թաղման եւ յարութեան մասին է, որ կը խօսի կոր։ Ուրեմն Յիսուս իրենց կը հարցնէ կոր, կրնաք դուք մկրտուիլ այդ մկրտութիւնէն, որ ես պիտի մկրտուիմ։ Եւ իրենք այո կ'ըսեն կոր, այո կ'ըսեն կոր, առանց իրականութեան մէջ գիտնալու ինչի այո կ'ըսեն կոր։ Իրենք այո կ'ըսեն կոր, բայց Յիսուս կ'ըսէ կոր իրենց, այո կրնաք։ Եւ ձեւով մը Յիսուս գիտէր, որ պիտի կրնային այդ մկրտութիւնը ապրիլ։ Ինչո՞ւ համար։ Քանի որ Յիսուս Քրիստոս խաչին վրան կը մեռնէր կոր եւ պիտի թաղուէր եւ յարութիւն առնելու համար, ոչ թէ իրեն համար, բայց ամէն անոնց համար, որ իրենց հաւատքը իրեն մէջը պիտի դնէին։ Անոր համար Յիսուս կ'ըսէ կոր, այո, պիտի կրնաք, ոչ թէ միայն դուք, բայց ամէն աշխարհի անձնաւորութիւնները, որ պիտի դաւանին, որ Յիսուս Քրիստոս իրենց փրկիչն է, անոնք պիտի կրնան այդ մկրտութիւնը ապրիլ։ Եւ ձեւով մը կը տեսնենք ինչ կը պատահի կոր։ Կը տեսնանք որ դուն եւ ես ամէն անգամ որ մկրտութիւն կ'ըլլայ կոր, երբ այս աւազանին մէջ մկրտութիւն կ'ըլլայ կոր, կամ ծովին մէջ մկրտութիւն կ'ընենք կոր, անցեալ ամառ ծովին մէջ մկրտութիւն ըրինք, գիտեմ լիճ մըն էր, բայց ծով կը կոչենք աստեղ։ Երբ մկրտութիւն մը եղաւ, կան որ ըսին որ նոյնիսկ Յորդանանէն աւելի գեղեցիկ էր մեր գեղեցիկ լիճը։ Ուրեմն երբ ըլլար անտեղ, ի՞նչ կը դաւանինք, մկրտութիւնը ի՞նչ է նշանակութիւնը, ով որ կը մկրտենք, անի կը դաւանի, անի կը յայտարարէ, անի կը հռչակէ կոր, որ ինք մեռած է Քրիստոսի մէջ եւ հիմա եթէ ջուրէն դուրս կ'ելլէ, ինք յարութիւն առեր է Քրիստոսի հետ եւ ալ ինք չ'ապրիր, բայց Քրիստոս է, որ իրեն մէջը կ'ապրի կոր։ Ուրեմն այո, Յիսուս կ'ըսէ աշակերտներուն. «Կրնաք մկրտուիլ ատ մկրտութիւնէն, որ ես պիտի մկրտուիմ»։ Յիսուս կը հարցնէ կոր. «Կրնաք խմել ատ բաժակը, որ ես պիտի խմեմ»։ Ի՞նչ բաժակին մասին կը խօսէր կոր։ Այս հատուածէն վերջ հաղորդութեան պահը պիտի գար։ Եւ Յիսուս կը խօսէր կոր հաղորդութեան բաժակին մասին։ Եւ այսօր հաղորդութիւն ունենք։ Յիսուս կ'ըսէր կոր. «Կրնաք խմել ատ բաժակը, որ ես պիտի խմեմ»։ Ի՞նչ էր ատ բաժակը։ Ատ բաժակը, որ կը խմենք, բարի լուր մըն է մեզի համար, հաղորդութիւնը կ'առնենք, եւ ատ բաժակը երբ կ'առնենք, կը յայտարարենք, որ մենք Տէրոջը կը պատկանինք, կը յայտարարենք, որ Տէրը մեր փրկիչն է, կը յայտարարենք, որ Տէրը մեզի մեր մեղքերէն ազատած է, կը յայտարարենք, որ ամէն ձեւով մեր էութեան մէջ, մեր խորհուրդին, մեր մտքին, մեր սրտին մէջ հաւատքով մենք մէկ եղած ենք Քրիստոսի հետ, բայց միայն ա՞տ է բաժակը։ Կ'ուզեմ ձեզի ըսել, բաժակը ատկէ շատ աւելի է։ Յիսուս կ'ըսէ կոր. «Իմ բաժակս կրնայ, մեծ տեսիլք կ'ուզէք, աջ կողմս, ձախ կողմս կ'ուզէք մնալ, օքէյ, բայց բաժակս կրնաք խմել»։ Ի՞նչ կար ատ բաժակին մէջը։ Ատ բաժակին մէջ կար ամէն ատ անյարգանքը, որ Յիսուս իբրեւ Աստուծոյ որդի կրեց։ Երբ պատգամս կը պատրաստէի, մտածեցի, երեւակայեցի Ծաղկազարդին օրը ամէն մարդ կը պոռայ կոր, կը հրչէ կոր. «Օսաննա, Աստուծոյ որդի, Դաւիթի որդի, Օսաննա», մարդիկ կ'ուրախանային, մարդիկ կը ցնծային, իրենց հագուստները կը նետէին իրեն աւանակին ոտքերուն տակը, ծառեր կը կտրէին, իրեն տակը կը դնէին, ամէն մարդ իրեն Օսաննա կը կանչէր, բայց նոյն ատեն, որ Յիսուս կը տեսնէր իրենց աչքերը եւ կը լսէր իրենց աղաղակները, Յիսուս գիտէր, որ նոյն անձերը մէկ շաբաթ վերջ պիտի կանչէին. «Խաչեցէք, խաչեցէք, խաչեցէք»։ Յիսուս կը նայէր անտեղ, գիտնալով ամէնը, արդեօք որ մէկին պիտի հաւատար։ Այս մարդիկ ի՞նչ կը մտածէին իրեն մասին, որ մէկին պիտի հաւատար, պիտի հաւատար, երբ կը կանչէին «Օսաննա», չէ՞ նէ երբ կը կանչէին «Խաչեցէք»։ Teşekkür, kardeş։ Որ մէկը շիտակ էր, որ մէկն էր, որ պէտք էր հաւատէր, ատ էր ատ բաժակը, կեղծաւորութիւնը, որ Յիսուս հանդիպեցաւ։ Յիսուս քեզի կ'ըսէ. «Բաժակս կ'ուզես խմել, պատրա՞ստ ես իմ անունիս համար կեղծաւորներու հետ գործ ունենալ։ Պատրա՞ստ ես իմ անունիս համար անցնիլ այդ ճամբայէն, որ ես անցայ»։ Յիսուս գտնուեցաւ անարդարութեամբ առջեւ, հրաշքներ կ'ընէր, կը բժշկէր, մէկու մը վնաս չըրաւ։ Մէկու մը վնաս չըրաւ։ Գիտէք, այնքան մէկու մը վնաս չըրաւ, որ նոյնիսկ երբ իրեն պիտի դատէին, երկու-երեք դատարան տարին, մէկէս միւսէն, եւ որեւէ մէկ դատարանի մէջ մէկ վկայ չեղաւ, որ ելաւ ըսաւ. «Աս անձը մեղք մը ըրաւ, գողութիւն մը ըրաւ, ստախօսութիւն մը ըրաւ» եւ այլն։ Նոյնիսկ ատ Հռոմէացին, նոյնիսկ առաջնորդները ըսին. «Աս մարդը անմեղ է»։ Բայց այս անմեղ մարդուն առջեւ ինչ զրպարտութիւններ ըրին, երբ հրաշք կ'ընէր, բժշկութիւններ կ'ընէին, կու գային կ'ըսէին. «Օ, Բելզեբուլին զօրութիւնով, սատանային զօրութիւնով է, որ ինք այս հրաշքները կ'ընէին»։ Բաժակը, պատրա՞ստ ես իրեն բաժակը խմելը։ Յիսուսին բաժակին մէջ կար ատ ամէն անարդարութիւնը, ամէն զրպարտութիւնը, ամէն հայհոյանքութիւնը, ամէն ատ ծաղրանքը, որ ինք կրեց, ըլլայ Գոլգոթայի ճամբային վրան, ըլլայ ուրիշ ժամանակներուն ատենը, ըլլայ ատ դաւաճանութիւնը, որ իրեն աշակերտը, որ 3 տարի իրեն հետը ճաշ կերեր էր, 3 տարի իրեն հետը սեղան նստեր էր, այնքան Յիսուս իրեն վստահութիւն ըներ էր, որ նոյնիսկ իրեն գանձապահ ըրեր էր։ Ելաւ իրեն ծախեց ատ բաժակը Յիսուսին, որ ինք կը խմէր կոր, կը հարցնէր կոր աշակերտներուն. «Դուք ատ բաժակը կրնա՞ք խմել»։ Երբ այս բաժակը կ'առնես եւ պիտի առնես, ամէն ինչ որ եղաւ Յիսուսին կեանքին մէջը, ամէն այսոնք այս բաժակին մէջ կը գտնուին կոր։ Յիսուսին բաժակը աս էր։ Ֆրանսացիները Ֆրանսայի մէջ սովորութիւն ունին, կ'ըսեն, ալ զզուին նէ, ձանձրանան նէ, կ'ըսեն. «Ma coupe, elle déborde maintenant»։ Սա եթէ կ'ըսեն, որ բաժակս ալ լեցուեցաւ, ալ կը բաւէ։ Ատ խօսք ունին։ Բաժակս լեցուեցաւ, չեմ գիտեր եթէ հայերէնի մէջ այս խորհուրդը կայ կամ կ'ըլլայ կամ ոչ, եթէ կան որ կ'ըսեն, եանի ըսես, մէկը ըսէ նէ, բաժակս ալ լեցուեցաւ, եանի ըսել կ'ուզէ կոր, որ ալ ծայրը հասաւ, ալ չի կրնար տանել, ալ վերջացած է, ալ կը բաւէ։ Յիսուս կ'ըսէ. «Իմ բաժակս կրնա՞ս խմել։ Տեսի՞լք ունիս։ Իմ աջս, ձախ կողմս, ձախ կողմս կ'ուզես կոր ըլլալ։ Շատ լաւ, բայց բաժակս կրնա՞ս խմել»։ Աս էր Քրիստոսին բաժակը։ Յիսուս այս ամէնը ըսելէն վերջը ռեալիստ, իրական տեղը կը տանէր։ Իրական տեղը կը տանէր։ Եւ գիտէք, ով որ ծառայեր է Տէրոջը, դուն որ Տէրոջը սրտանց ծառայեր ես, հանդիպած ես Յիսուսին բաժակին։ Ամէն ատեն որ դուն սրտանց անկեղծ, եթէ ոտքի ելեր ես, Տէրոջը կ'ուզես ծառայել, դուն հանդիպած ես այս ամէն իրականութիւններուն։ Երբ պատգամս կը պատրաստէի, այս առտու շուտ ելած էի եւ կ'աղօթէի, մէկէն մէկ ասանկ, 1-2 վայրկեանուայ մէջ իմ միտքիս մէջէն անցաւ, ամէն անգամ որ բաժին ունեցայ ատ բաժակին։ Կը յիշեմ, անցեալին մէջ եկեղեցի մը որոշեց իմ հետս ալ չաշխատին, եւ հովիւը եկաւ ըսաւ. «Գիտես, մեր վարչութիւնը որոշեց, որ քեզի ալ պիտի չի ճանչնանք, քեզի ալ հետդ պիտի չաշխատինք»։ Օքէյ, ըսի, ինչո՞ւ համար։ Ըսին, քանի որ մենք մեզի շատ լուրջ հրաւէր մը ղրկեցինք եւ դուն մեր հրաւէրը չի պատասխանեցիր։ Ըսի, ձեր հրաւէրը փոստով դուք ղրկեցիք։ Ոչ, փոստով չի ղրկեցինք, ձեռքով քեզի բերինք։ Ըսի, ո՞վ ինծի ձեռքով բերաւ։ Ասինչ անձը, ըսի, ներողութիւն, ես ատ անձը հետդ չեմ տեսած։ Բոլոր խումբ մը որոշեր են հետս չաշխատիլ, ալ ինչո՞ւ համար։ Քանի որ նամակ մը կայ, որ իրենք կը խորհին կոր, որ ինծի տուած են, բայց ատ նամակը ես բնաւ չեմ տեսած։ Բաժակը, Յիսուսին բաժակը ունենալը։ Հոս գալէս առաջ կը յիշեմ, որչափ անձեր ըսին. «Օ, Ջորջ Տապպոն, ասի իրական պատուելի է, ստանդար պատուելի է, նորմալ հայ աւետարանական պատուելի է, չէ նէ Պենտեկոստալ է, չէ նէ ինչ է»։ Ուրիշ մէկը ըսաւ, եկեղեցին ձգեց, ըսաւ. «Ես գիտեմ դուն ինչ պիտի ընես, ինչ պիտի ընես։ Մէկ տարիէն եկեղեցին ան պիտի գրես հայ աւետարանական Պենտեկոստալ եկեղեցի»։ Մէկ հատ կրնանք դուրս ելլել ամէննիս, տեսնենք դուրսը ինչ գրուած է։ 12 տարի վերջ մենք հայ աւետարանական եկեղեցի ենք։ Բայց բաժակը պատրա՞ստ ես։ Բաժակը կ'ուզե՞ս կրել, կ'ուզե՞ս խմել բաժակը Քրիստոսի, եթէ բաժին պիտի ունենաս։ Բաժակի մէջ բաժին բառն առկայ։ Բաժակը ունենալ Քրիստոսի, խմել Քրիստոսի բաժակը։ Տեսիլք ունիս, կ'ուզես որ Տէրը քեզի գործածէ, կ'ուզես տեղեր երթալ, որ իսկապէս կրնաս բաժին ունենալ։ Բաժակը ունենալ Քրիստոսի, գրկել Քրիստոսի, ասէ։ Շատ ատեն կը յիշեմ, օր մը մէկը ինծի եկաւ, ըսաւ. «Պատուելի, դուն կատարեալ մէկ մը չես, ես մէջդ տեֆօ մը կայ որ գտայ»։ Ըսի. «Փառք Տէրոջ», ըսի։ «Միայն մէկ տեֆօ մէջս գտեր ես»։ Ըսի. «Եթէ ինծի հարցնես, կամ տիկինիս հարցնես, քեզի 100 հատ տեֆօ մենք կրնանք ըսել»։ Բաժակը կ'ուզես խմել, ըսել է թէ պիտի դատուիս, պիտի հալածուիս Քրիստոսի անունին համար։ Եւ Յիսուս կը հարցնէ. «Բաժակս կ'ուզես խմել, աս է բաժակս»։ Եւ Յիսուս կը շարունակէ կոր տեսիլքը բացատրելու եւ կը շարունակէ կոր պատասխան մը տալ, գիտէք, օդին մէջ չի ձգեր կոր։ Ձեւով մը կ'ուզէք առաջին տեղերը, Յիսուս կ'ըսէ. «Օքէյ, ազնիւ էք, իմ աշակերտներս էք», եւ ձեւով մը իրենց կ'ըսէ. «Գիտէք, ձեզի անպատասխան պիտի չի ղրկեմ»։ Յիսուս կ'ըսէ. «Okay, ձեզի պատասխան մը պիտի տամ»։ Բայց դիւրին պատասխան մը չէ, բայց Յիսուս կ'ըսէ որ պիտի տամ ձեզի պատասխան մը։ Եւ կ'ըսէ. «Ով որ ձեր մէջը առաջինը կ'ուզէ ըլլալը»։ Յիսուս երկու կարգ կը դնէ կոր։ Առաջինը ծառայի role կը դնէ կոր։ Ով որ կ'ուզէ կոր առաջին ըլլայ, Յիսուս կ'ըսէ կոր անի ծառայ թող ըլլայ։ Եւ Յիսուս կը շարունակէ կոր. «Ան որ իրական կ'ուզէ կոր առաջին ըլլայ, թող անի ձեր գերին ըլլայ»։ Հիմա Յիսուս իրեն տեսիլքը յայտնեց։ Ի՞նչ է իրեն տեսիլքը։ Ի՞նչ է իրեն տեսիլքը։ Այն է, որ իրեն աշակերտները մէկս միւսին ծառայ ըլլան, մէկս միւսին գերի ըլլան։ Անցեալ շաբաթ մենք անդամական ժողով ունեցանք եւ Աստուծոյ փառք կ'ուզեմ տալ, գալ կիրակի տերեկամին կը յայտարարենք դիւանը, անոնք որ ընտրուեցան, եւ աղօթքի ժամանակ կ'առնենք իրարու հետ տերեկամին։ Եւ իբրեւ եկեղեցի, ի՞նչ տեսակ եկեղեցի կ'ուզենք ըլլալ։ Իբրեւ ժողովուրդ մը որ կը ծառայէ, ի՞նչ տեսակ ժողովուրդ մը կ'ուզենք ըլլալ։ Իբրեւ Աստուծոյ զաւակներ, ի՞նչ ձեւով կ'ուզենք ըլլալ։ Մեր երազը, ըլլայ ես, ըլլայ վարչութիւնը, մեզի համար ինչ որ ամենագլուխն է, ինչ որ ամենավերն է, Աստուծոյ խօսքն է։ Աստուծոյ կենդանի խօսքն է։ Ինչ որ Յիսուս կը սորվեցնէ, կը հաւատանք որ ատի ճշմարիտ է, ատի ճշգրիտ է։ Եւ Յիսուս հետեւեալը կ'ըսէ կոր. «Ով որ մեծ կ'ուզէ ըլլալ, ձեւը կայ, ցուցնեմ ձեզի ձեւը ինչպէս է։ Ատ անձը թող ծառայ, ծառայ ըլլալէն վերջը, եթէ բաւարար չէ նէ, եթէ ասանկ աւելի կ'ուզէ նէ, աւելի ըլլալ, թող անի գերի դառնայ»։ Բայց գիտէք, ի՞նչ կը մտածէք, աշակերտները հասկցա՞ն։ Չհասկցան։ Գիտէք ինչու գիտեմ որ չհասկցան։ Քանի որ մի քանի օր անցաւ, մի քանի օր անցաւ, աս դէպքը կը պատահի կոր, երբ Յիսուս Երուսաղէմ պիտի մտնայ, եւ մի քանի օր անցաւ, մէկ շաբաթ չէ անցած դեռ, Յիսուս աշակերտներուն, ես կը խորհիմ որ հինգ օր վերջ կ'ըլլայ կոր, Յիսուս աշակերտներուն կ'ըսէ կոր. «Ասինչ տեղը գացէք, հոնտեղ միասին Զատիկի ճաշը պիտի ուտենք»։ Եւ հոնտեղ կը հաւաքուին կոր, սեղանին շուրջը նստեր են։ Երբ նստեր են, Յիսուս իրեն տեղէն կ'ելլէ կոր։ Եւ քովի սենեակը կ'երթայ կոր, եւ իրեն հետը դուլ մը կ'առնէ կոր։ Գիտէք, դուլ մը, ուրիշ ձեւով լագան մը հետը կ'առնէ կոր, ջուր լեցուն եւ անձեռոց մը, եւ Յիսուս կու գայ կոր։ Աշակերտներուն ոտքին առջեւ ծունկի կու գայ կոր։ Եւ աշակերտին կ'ըսէ կոր. «Տուր ինծի ոտքերդ»։ Բայց այն ատենուայ ճամբաները աստեղի ճամբաներուն պէս չէ։ Գիտէք, տեսաք ինչպէս ձմեռը որչափ մեր ոտքերը կ'աղտոտին աստեղ, չէ՞ մը։ Բայց եթէ անապատի մէջ ապրին կամ ամառը, եթէ վաքանցի երթաք, եթէ camping-ի մէջ էք, որ ասֆալտ չէ ճամբան, բայց հող է, եւ եթէ բոպիկ կը քալէք կոր, կամ եթէ փապուճով կը քալէք կոր, գիտէք, այդ փապուճները, որ մատերը օդը կ'ըլլան եւ այլն, իրիկունը ոտքդ եթէ նայիս թէ ինչպէս պիտի ըլլայ ոտքդ, սեփ-սեւ պիտի ըլլայ։ Յիսուսի ժամանակին մեր ատենը, քանի որ ձիւն չի կար, պոթ չէին հագուեր, սանդալով կը քալէին անդադար։ Եւ քանի որ սանդալով կը քալէին, երբ տուն մը հիւրը մտնար, իրեն ոտքը աղտոտ կ'ըլլար։ Անոր համար այդ երկիրին եւ այդ ժամանակին սովորութիւնն էր, որ ծառաները պէտք է մօտենան հիւրին եւ հիւրին առջեւը պէտք է ծունկի գային եւ հիւրին ոտքերը լուային։ Այն ատենուայ սովորութիւնն էր։ Երբ աշակերտները հաւաքուեցան, կ'երեւայ հոն ծառայ չի կար եւ մէկը միւսին ոտքերը չի լուաց։ Բայց Յիսուս ոչ թէ միայն դաստիարակեց, ոչ թէ միայն խօսեցաւ, բայց Յիսուս օրինակ դարձաւ։ Յիսուս ելաւ, ըրաւ ինչ որ միւսերուն համար անկարելի կրնար թուել։ Յիսուս գնաց, առաւ ջուրը, բերաւ աշակերտներուն առջեւ եւ աշակերտներուն ոտքերը սկսաւ լուալ։ Ան որ մեծ կ'ուզէ ըլլալ, թող անի ծառայ ըլլալ։ Ան որ ալ աւելի մեծ կ'ուզէ ըլլալ, անի թող գերի ինք իրեն սեպէ միւսերուն առջեւը։ Եւ Յիսուս ինչպէս կը շարունակէ այս հատուածը ըսելով. «Աստուծոյ Որդին չեկաւ փառք եւ պատիւ ստանալու, բայց Աստուծոյ Որդին եկաւ ծառայելու համար»։ Եւ Յիսուս բոլոր իրեն ընթացքին եւ բոլոր իրեն կեանքին մէջը այս է, որ կատարեց։ Ովքե՞ր են անձերը, որ Տէրը պիտի գործածէ։ Ովքե՞ր են այդ անձերը, որ Սուրբ Հոգին իրենց վրան պիտի գայ եւ պիտի հանգչի իրենց վրան։ Ովքե՞ր են այդ անձերը, որ երբ Տէրոջը ձեռքը պիտի տեսնէ անոնց, երբ Տէրը իրենց ձեռքը վրայ պիտի դնէ, պիտի անոնք զօրութիւն ստանան եւ պիտի ապրին եւ պիտի կատարեն Աստուծոյ փառքը, եւ ուրիշները պիտի ճանչնան, որ անոնք Աստուծոյ որդիներ են։ Ովքե՞ր են այդ անձերը։ Այդ անձերն են, որ Յիսուսի այս երկու օրէնքները կը կատարեն կոր։ Իրենք իրենց ծառայ կը սեպեն կոր։ Եւ անոնք, որ ալ աւելի են, իրենք իրենց գերի կը սեպեն կոր։ Ծառայ եւ յետոյ անկէ վերջ գերի։ Եւ Յիսուս կ'ըսէ կոր, որ աս է ճամբան մեծ ըլլալու համար։ Եղբայր, քոյր, կ'ուզեմ քեզի ըսել, կրնայ ըլլալ, որ քու երազներդ կարելի յուսահատուած են։ Կրնայ ըլլալ, որ դուն երազներ ունէիր եւ Տէրը քեզի վարը կը ձգէ կոր։ Կրնայ ըլլալ, որ դուն կը մտածէիր, որ այդ տարիքը, որ հասեր ես հիմա, ուրեր պէտք է հասնէիր, բայց զգացում ունիս, որ ամէն բան ետ պիտի սկսիս։ Եթէ զգացում ունիս, եթէ կը ծառայես, եթէ ծառայութեան մէջն ես, եւ եթէ զգացում ունիս, որ այդ գործերը, որ մէկը չեն ուզեր ընել, դուն կ'ընես կոր, եւ եթէ զգացում ունիս, որ ամէն մարդ քեզի մոռցած է, վերջին վայրկեան եթէ մէկը բան մը կը յիշէ, քեզի պէտք ունի, քեզի կը կանչէ կոր։ Եթէ զգացում ունիս, որ այդ գործերը, որ մէկը չուզեր կոր ընել, ատոնք են, որ քեզի կ'իյնան կոր ընելու։ Եթէ զգացում ունիս, որ շատ ատեն սրբիչի նման կը դառնաս կոր, Աստուծոյ փառք տուր, քանի որ ատ ճամբան է, ատ է ճամբան մեծութեան, ատ է ճամբան, որ Յիսուսին աջ կողմը եւ ձախ կողմը տեղ ունենալու։ Եթէ Տէրը քեզի չի տար կոր այդ բարձր տեղերը, որ կը ցանկանաս կոր, քանի որ Տէրը քեզի կը սիրէ, քանի որ Տէրը կ'ուզէ կոր, որ հասնիս իրեն արքայութեան մէջ տեղ ունենաս, անոր համար է, որ թոյլ կու տայ կոր եւ քեզի կը ձգէ կոր, որ դուն մարզուիս, դուն մարզուիս, ո՞ւրտեղ, այդ տեղերուն մէջ, որ Յիսուս ինք անտեղէն անցաւ, ծառայի եւ գերիի տեղ ունենալով, պարզապէս ծառայութեան մէջ մտնուելով։ Ուրիշ օրէնք չկայ, ուրիշ ձեւ չկայ։ Ով որ Տէրոջը պիտի նմանի, Տէրոջը պէս պիտի դառնայ։ Բայց զօրութիւն կար իրեն մէջը։ Իրեն մէջը զօրութիւն կար, օծում կար, այդ ամէնուն հետը, ինչ որ հալածուեցաւ եւ ինչ որ եղաւ, ամէն ինչ որ կլլեց Յիսուս, ամէն ինչ որ տարաւ աշխարհի վրայ, այդ ամէնուն հետը մէկ վայրկեան Տէրոջը զօրութիւնը իրենմէ հեռու չի գնաց։ Հրաշքներ կատարուեցաւ։ Հրաշքներ կատարուեցաւ, զօրութիւն կատարուեցաւ, զօրութիւններ կար անտեղ, մեծութիւն կար անտեղ։ Ինչպէս այս շաբաթ մի քանի այցելութիւններուն մէջ, մի քանի տեղեր տեսանք Աստուծոյ զօրութիւնը, Աստուծոյ մեծութիւնը տեսանք։ Մեծ ուրախութիւն ունեցայ այս շաբաթ, քանի որ տեղ մը կը գտնուէի եւ եկեղեցիէն մէկը ուրիշ մէկու մը ըսաւ. «Պիտի աղօթեմ քեզի համար»։ Եւ ես հոն էի, հեռու կեցայ, ետեւ գացի, մէջս հայրական ուրախութիւնը կար։ Հէյ, եկեղեցիս այդ նոր երիտասարդը, որ նոր մկրտուած է, կրակ ու բոց է, Աստուծոյ փառքին համար ինծմէ հաւատք ունի։ Այդ տեղը որ եկեղեցի չէր, միւսին ըսաւ. «Պիտի աղօթեմ քեզի համար»։ Եւ աղօթեց միւսին ուսին համար, եւ միւսը բժշկուեցաւ վայրկեանական։ Եւ անտեղէն ուրիշ օտար մեծ մը կ'անցնէր, ատի իսլամ մըն էր, եւ ըսաւ. «Ես ալ հիւանդ եմ»։ Եւ միւս եղբայրը ըսաւ. «Քեզի համար կրնա՞մ աղօթել»։ Միւսը ըսաւ. «Այո, աղօթէ»։ Եւ աղօթեց իրեն համար, վայրկեանական բժշկուեցաւ։ Ինչո՞ւ համար։ Քանի որ խորութիւն, խոնարհութիւն կար, քանի որ հոնտեղ կարելիութիւն կար, հոնտեղ կար անձեր, որ իրենք իրենց անձը լուրջի առած չեն, բայց Աստուծոյ կոչումը, որ Տէրը իրենց կոչում տուած էր, անոնց լուրջի տուած էր։ Երէկ Բոլոր օրը ներսն էի, պատգամիս վրան կ'աշխատէի, տիկինս ըսաւ՝ խանութ պիտի երթամ։ Ես ալ զզուեր էի, ըսի՝ դուրս ելլեմ, կարելի մէկու մը կը վկայեմ։ Եւ դուրս ելայ իրենց հետը, եւ առաջին անձը, որ սկսայ խօսել, սկսայ սրտանց իրեն վկայել։ Անձը կեցաւ, ըսաւ. «Vous êtes le pasteur Georges Dabo?» Ըսի. «Oui»։ Ըսաւ. «Մի յոգնիք, ես արդէն ապաշխարած եմ»։ Okay, okay, okay։ Ուրեմն յետոյ տուն ելայ, ըսի՝ պարապ տեղ եկայ, պարապ տեղ եկայ, չի կրցայ վկայել։ Եթէ դուն պարզապէս Տէրոջը մարտահրաւէրը, Տէրոջը կոչումը դուն առեր ես քու սրտիդ մէջ, Տէրը քեզի տուած է այդ գործը, Տէրը քեզի տուած է այդ ծառայութիւնը, ծառայէ, աշխատիր, ըրէ Աստուծոյ փառքին համար, ինչ որ Տէրը քեզի կանչած է։ Ինչո՞ւ համար ես կը ծառայեմ Աստուծոյ փառքին համար։ Ինչո՞ւ համար։ Գիտէ՞ք երբ սկսեր եմ, տարիներ առաջ, որ հովիւ եղեր եմ, այն ատեն որ սկսեր եմ ծառայել Աստուծոյ փառքին համար։ Եւ հաւանաբար ամենագեղեցիկ ժամերը եղած են այն ատեն ծառայութեանս մէջը, երբ պարզապէս գործս կը ձգէի, քանի որ հովիւը ինծի պէտք ունէր, երբ գիշերներ օթոյովս քաղաքի քաղաք կ'երթայինք Ֆրանսայի, Յիսուսի ֆիլմը ցցնելու համար, ինչպէս Հայաստան ըրեր էք, Տէրոջը կը ծառայենք սրտանց, անկեղծ, լման ձեւով։ Այդ ատենները, որ պարզապէս կը ներկէինք պատերը, քանի որ հովիւը չընէ, այդ ատենները, որ մաքրութիւն կ'ընէինք գետինները, այդ ատեններ, որ պարզապէս կը ծառայէինք, անձերուն օգնութիւններ կ'ընէինք, ինչ ձեւով որ կրնայինք ընել, ամենաուրախ ատեններ։ Հետ չեմ յիշեր, կրնամ մոռնալ, երկու շաբաթ, երեք շաբաթ վերջ, որ հովիւ էինք, տիկինիս հետ տուն մը այցելեցինք, եւ տունը շատ աղտոտ էր, պատերը շատ հին էր ամէն տեղ, եւ ձեւով մը մտածեցինք ըսելով, որ պատերը աղտոտ են, ատ անձը լաւ ճանչցանք, նոր փրկուած անձ մըն էր, եւ խեղճ ու կրակ, քար ու քանդ իրեն կեանքին մէջը, եւ հաւանաբար մտածեցի, եթէ ատ անձը պալատի մէջ կրնար ապրել, արդեօք պիտի չուզէր ապրել պալատի մէջ, եթէ հոն կ'ապրի կոր, ըսել է թէ անտեղէն աւելի լաւ չէր կրնար ապրել։ Դուրս ելանք, գացինք խանութ, ներկ գնեցինք եւ ետ անձին տունը եկանք, ըսինք՝ կրնա՞ս քու տունդ մեզի երկու օր ձգել։ Իրեն տունը մենք մինչ կը ներկէինք, ուրիշ եղբայրներ եկեղեցիէն իմացան ինչ կ'ըլլայ կոր, գացին խաղանոց գնեցին, միւսը գնաց բանիկ բերաւ եւ երկու օրուայ մէջ ատ տունը նոր եղաւ։ Գիտէ՞ք ինչու կը սիրեմ ատ օրը։ Քանի որ Քրիստոսի սէրը շարժումի մէջ էր, իրականութիւն էր, պատգամ չէր, բայց սէրը Քրիստոսի ապացոյց կ'ըլլար կոր, կ'երեւար կոր, կ'ըլլար կոր յստակ ձեւով։ Որչափ մեծ ուրախութիւն է, ամէն անգամ որ ատ խանութը, որ մաթլա կը գնենք, ամէն անգամ որ կ'երթամ անտեղ, իրենք ալ սուրիացի են, իրենք ալ Հալէպ ընտանիքներ ունին, երբ հոն կ'երթանք, կ'ըսեն. «Օ, պատուելի, նորէն ընտանիքներու կ'օգնէք կոր, նորէն ընտանիքներու կ'օգնենք կոր»։ Պէտք չունիմ քարոզելու, կեանքս շարժած մեր ձեւը արդէն պատգամ մըն է Տէրոջը համար։ Մեծ բաներ կ'ուզես ընել Տէրոջը համար, պզտիկ բաներուն մէջ սկսիր։ Եթէ պզտիկ բաները կ'անարգես, եթէ պզտիկ բաները չես սիրեր, frustrate կեանք մը պիտի ունենաս, քանի որ մեծ բաները Տէրը քեզի պիտի չի տայ։ Սուրբ Գիրքին մէջ հետեւեալը Տէրը կ'ըսէ։ Յիսուս Քրիստոս ըսաւ. «Ան որ հաւատարիմ է մեծ բաներու մէջ, պատուաւոր բաներուն մէջ, փառաւոր բաներուն մէջ, բեմերուն վրան, թատրոններուն մէջը, ան որ հաւատարիմ է, ան որ կը սեպէ իրեն անձը, որ պատիւ կը սեպէ աս բաժակը խմել, ան որ կը սեպէ, որ Տէրը իրեն կոչ մը տուած է, սքանչելի կոչ մը տուած է այս բաժակը խմել, ան ատեն հաւատարիմ կ'իյնայ պզտիկ բաներուն մէջ»։ Ես շատ կը զարմանամ, ես շատ կը զարմանամ, անձերը, Պերճ եղբայր, Պերճը հոս է, անոր համար իրեն օրինակ կ'առնեմ կոր։ Իշխան եղբայրը retired է, իրեն չեմ կրնար առնել։ Կը սիրե՞ս գործդ, Պերճ։ Կը սիրե՞ս։ Այո ըսէ, որ okay ըլլայ։ Չէ՞ նէ օրինակս ջուր կ'իյնայ։ Boss-դ քեզի hire ըրեր է։ Ամէն առաւօտ իրեն թելեֆոն կ'ընե՞ս։ Իրեն չե՞ս ըներ թելեֆոն ամէն առտու, այսօր գամ աշխատի՞մ։ Չե՞ս ըներ։ Ինչո՞ւ համար չես ըներ։ Արտոն գիտես որ պէտք է աշխատի, ինք ալ գիտէ, չէ՞։ Ամէն առտու կու գայ քեզի կ'ըսէ, ինչ պէտք է ընես գործիդ մէջը։ No, գիտես ինչ է։ Ինչո՞ւ համար հաւատացեալները տարբեր ենք։ Ամէն առտու կ'ուզես յայտնութիւն Տէրոջ կողմէն, որ Տէրոջը ծառայես։ Եանի ամէն առտու կ'ուզես, որ Աստուած երրորդութիւնը իջնայ քու սենեակիդ մէջ, քովդ գայ եւ ձայներ, փոթորիկներ լսես եւ այլն, եւ ձայն մը կ'ըսէ քեզի. «Այսօր իմ վկաս եղիր»։ Գիտէք, մեր աշխարհային պոսերուն աւելի հաւատարիմ ենք, քան թէ Աստուծոյ։ Մեր աշխարհային պոսը, որ պարզապէս ձեզի կը սիրէ այդ շահին համար, որ դուն իրեն կը բերես։ Չէ՞ նէ քեզի չի սիրեր։ Եթէ գործը իջնայ, քեզի տաֆ կ'ընէ, քեզի դուրս կը դնէ։ Բայց գործը իջնայ, չիջնայ, քու երկնաւոր հայրդ, երկնաւոր հայրդ, որ քեզ կանչած է ծառայութեամբ, մի սպասեր, որ առտու քեզի գործ տայ։ Մի սպասեր, քեզի կանչած է։ Ինք է, որ քեզի կանչած է։ Ինք է, որ քեզի ընտրած է։ Ինք է, որ քեզի ընդունած է։ Ծառայէ։ Ինչո՞ւ համար կը շարունակեմ ծառայել, ինչո՞ւ համար բաժակը կը շարունակեմ խմել, քանի որ Տէրը ինծի կանչած է։ Ուրիշ պատճառ չկայ։ Տէրը ինծի կանչած է եւ կ'ուզեմ այդ բաժինը, որ Տէրը ինծի տուած է, կ'ուզեմ իրեն զօրութեամբ, կ'ուզեմ կատարել, կ'ուզեմ ապրիլ իրեն փառքը։ Ինք է, որ կանչած է, ինք է, որ քեզի կոչում տուած է։ Ծառայէ այդ բաժինին մէջ, որ Տէրը քեզի տուած է։ Եւ պիտի զարմանաս օր մը, Տէրը ինչ կրնայ տալ քեզի։ Կը յիշեմ օր մը պզտիկ տղայ մը, հովուական խումբը կ'ուզեմ հրաւիրել, որ գան եւ բանան այս սեղանը։ Եւ գիտեմ, որ հիմա շուարեցան նոր հովուական խումբը, չէ նէ հին հովուական խումբը։ Ամէննիդ եկէք, եկէք։ Կը յիշեմ օր մը պզտիկ տղայ մը ինծի եկաւ եւ ըսաւ. «Պատուելի, դուն ի՞նչպէս գիտցար, որ դուն ծնած ես պատուելի»։ Ինծի ատանկ հարցում մը հարցուց. «Ի՞նչպէս գիտես, որ դուն ծնած ես պատուելի»։ Գիտէ, եւ կամաց կամաց, որչափ որ կրնայ հասկնալ, իրեն բացատրեցի, որ ես պատուելի ծնած չեմ։ Ես իրեն պէս երկինքէն իջած չեմ, ես իրեն պէս եմ, ամէնուն պէս եմ։ Եւ իրեն ըսի. «Եթէ պզտիկ բաներու մէջ հաւատարիմ ըլլաս, օր մը դուն ալ պատուելի կ'ըլլաս, եւ կարելի ինծմէ աւելի մեծ պատուելի մը կ'ըլլաս»։ Եւ կը շարունակեմ կոր աղօթել այդ երիտասարդին համար։ Մէկը ծնած չէ, ինչ որ է։ Ով որ Տէրը կը գործածէ, այդ անձերն են, որ պզտիկ բաներուն մէջը հաւատարիմ կը դառնան, աս բաժակը լուրջի առնելով։ Եղբայր, քոյրիկ, հաղորդութիւն պիտի առնենք։ Հայ աւետարանական հասկցողութեան համեմատ, մեր եկեղեցին հասկցողութեան համեմատ հաղորդութիւնը պատուիրանք մըն է։ Աստուծոյ պատուիրանքներէն մէկն է։ Երկու մեծ պատուիրանքներ կայ։ Մէկը հաղորդութիւնը, մէկը նաեւ մկրտութիւնը։ Հաղորդութիւնը եւ մկրտութիւնը։ Կրնա՞ք երեւակայել, Սուրբ Գիրքին մէջ պատուիրանք չկայ, որ ամէն կիրակի առտու եկեղեցի գանք։ Բայց Սուրբ Գիրքին մէջ կայ պատուիրանք, որ մենք մկրտուինք եւ նաեւ հաղորդութիւն առնենք։ Պատուիրանք մըն է։ Ուրեմն Յիսուս Քրիստոսի երկու պատուիրանքներէն մէկն է, որ այս առաւօտ է, որ մենք կը կատարենք իրարու հետ։ Շատ ատեն անձեր ինծի կ'ըսեն. «Ինչո՞ւ աւելի չենք ըներ»։ Ես ալ չեմ գիտեր, ատանկ է, բայց ամէն կիրակի կրնանք այս պատուիրանքը կատարել, խօսքին համեմատ, եթէ կ'ուզենք կատարել։ Բայց մեր հասկցողութեան համեմատ այս բաժակէն խմելու համար, ասի կը ցցնեմ կոր, բայց պզտիկ բաժակները նոյնն են, կրնամ պզտիկ մըն ալ առնել, քանի որ պզտիկը պիտի առնէք։ Ինչ որ ամենակարեւորը նէ աս բաժակին մէջ, ատ մէջի խմելիքը որ կայ, ատի չէ։ Ատի կրնայ գինի ըլլալ, ուրիշ եկեղեցիներ խաղողի ջուր կը գործածեն։ Ափրիկայի մէջ եկեղեցիներ կան, որ կաթով է որ առեր են, ուրիշներ ալ որ միայն coconut ծառ ունին, ատոր ջուրով որ ըրած են։ Ջուրը չէ մէջը որ կ'առնենք, անի չէ ամենակարեւորը։ Ամենակարեւորը այդ խորհուրդն է որ կայ ասոր մէջը։ Յիսուս Քրիստոս կ'ըսէ. «Ան որ կը հաւատայ, ինչի՞ կը հաւատայ, եթէ դուն վերստին ծնած ես, եթէ դուն ապաշխարած ես, եթէ դուն հրաժարած ես ներկայ աշխարհին, եւ նաեւ անցեալ աշխարհին, եւ նաեւ գալիք աշխարհին, եթէ դուն ընդունած ես Յիսուս Քրիստոսի հետ մէկ անձ ըլլալ, ապրիլ իրեն փառքին համար, ծառայել իրեն փառքին համար, շնչել իրեն համար, Ապրիլ իրեն համար, բայց մեռնիլ իրեն համար։ Հալելույա։ Հալելույա։ Եթէ կը սեպես, հպարտութիւն մըն է, ուրախ ես, քանի որ Քրիստոս խաչին վրան մեռաւ քեզի համար եւ քու արիւնը, իրեն արիւնը թափեց խաչին վրան։ Այս շաբաթ Կարօ եղբայրը Նազարեան ինծի կ'ըսէր, մէկը իրեն կը հարցնէ, ինչո՞ւ խաչ կը դնէք։ Եւ կ'ըսէր, քանի որ Քրիստոսը մեռած է խաչին վրան ինծի համար։ Միւսը կ'ըսէր, եթէ աթոռի մը վրայ մեռած ըլլալ, աթոռ մը պիտի դնէիք, այո, կ'ըսէ, աթոռ մը պիտի դնէինք։ Քրիստոսին խաչը ոչ թէ քանի որ ցոյց է, որ մենք կը դնենք կամ կը գրկենք, բայց ատի մեր փրկութեան միջոցը դարձաւ։ Երբ կ'առնես աս բաժակը, կը դաւանիս եւ կը յայտարարես, որ Յիսուս Քրիստոս մեռաւ քեզի համար, եւ դուն կ'ընդունիս քու մահդ, եւ կը խմես այդ բաժակը։ Սա եթէ կ'ընդունիս, որ պիտի ծաղրուիս կարելի իրեն համար, կ'ընդունիս, որ ուրիշներ պիտի ցածցնեն քեզի կարելի իրեն համար, պիտի ընդունիս, որ կարելի ատեն-ատեն դուն քեզի սրբիչ պիտի զգաս, ուրիշները քեզի գետնի տակ պիտի դնեն կարելի, կարելի զրպարտութիւն պիտի ըլլայ քեզի հանդէպ, քանի որ դուն Քրիստոսի կը հետեւիս կոր։ Բոլոր աշխարհին խորհուրդը, սատանային խորհուրդը, այն է հալածել եւ քանդել Քրիստոսի խորհուրդը։ Ինչո՞ւ համար աշխարհին մէջ կը տեսնենք ասչափ պատերազմներ։ Կրնաք երեւակայել նոյնիսկ այդ վայրենի անձերը, որ այսօր քրիստոնեաներ կը սպաննեն, կը բաւէ, որ անոնցմէ մէկը ըսէ. «Մենք կը հրաժարենք Քրիստոսի», անոնք կրնան շարունակել ապրիլը։ Որչափ ցաւով իմացայ, որ մի քանի շաբաթներ առաջ հայ ընտանիք մը իսլամ դարձեր են, քանի որ վախցեր են մեռնել Քրիստոսի փառքին համար։ Բայց չեմ ուզեր դատել, չեմ դատեր, չենք գիտեր իրենց տեղը մենք ինչ պիտի ընէինք։ Բայց շնորհք, շնորհք է, երբ Տէրը կու տայ, նոյնիսկ այդ պահերուն մէջը, թէ կրնաս դաւանիլ Քրիստոս քու փրկիչդ։ Բայց գիտես, հոս ազատ ես։ Մէկը քեզի գլուխդ պիտի չառնէ, մէկը քեզի պիտի չսպաննէ։ Կրնաս ազատ ձեւով վկայել Քրիստոսի փառքին համար։ Հաղորդութիւնը։